Más un asaltu na estabelesimentu di xinês, ok? I kel-li acho ki é na Sal ki kontise, es sta na pájina Kuza Kenti Somada, ok? Nton nu ben odja-l li, ale li ali vídiu li sin, xa-m pô-l i nu ba ta odja li. Oh, oh, oh. Yo, é ka, é ka roubo. Pera ali. Em plena luz do dia, meliantes penetram assalto num estabelecimento comercial em San... Oh, é, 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 é assalto? Man, yo, a pensa que era tag, yo. Yo, shampoo li pa nu odja na grandi. Nhos odja li na grandi, nu ta ta. Hey! Yow, sinceramente, yow, calma si, man. Yow, xa-m dixi kel son ki sta xatu dentu di nha obidu li sin. Xa-m pui di novu. Oh, nu odja-l, pesoal. Oh, kel é kuzê, man? Dja-m fika ta boia. Ok, vá, nu bai. Brother ben ti porta, e spanta, e korre pa dentu. Kes otu bai, korre pa la. Ma pera, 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 pera. Kel brother di verdi la, N kre intendi kel brother ki, ki teni faka na mon. Ok, kel brother di verdi korri tras di kel brother di amarelu ku faka. E da-l ku faka. Ok, ok, ok. Yo! Xa-m odja txon. Nu, nu da un pauza li sin, xa-m konfirma si kel txon la staba xuxu asi. Na 27 sigundu. Ok, ok. Kel é, kel é sangi, é sangi, é sangi. Nho repara ma txon sta linpu li sin. Nu ben go li. Li na kel parti li, odja, kel mos di verdi sta li, kel mos di kamiza amarelu sta li. Nton, yo, mi N pensa era asaltu, man. Ou seja, nu ba ta bai parti pa parti. Ali kel mos di azul ou é funsionáriu ou é ba faze algun konpra e odja e kumesa ta kóre. Kel mos di amarelu li sin, e ta entra e ta pintxa kel mos di azul pa sai-l di kaminhu. Odja, e sai-l di kaminhu e kóre. Sta dos algen li sin. Kel vermelhu bai ataka-l pa li, kel vermelhu tene algun kuza, pode ser ki é pistola, pamodi e ka tra-l, e tene-l na sintura. Kel di verdi odja ma mos sa ta da volta pa li, kuze ki kel di verdi faze? Kel di verdi ataka-l. Nton, vermelhu pa li, verdi pa li. E inkontra la, broda labanta i faka, e da-l un, dos, e da-l dos pelomenus. Ah, não, não, é ka sangi não, é algun kuza ki kai ki kebra, ou pode ser verniz, algun kuza ki sta li sim. Agora nu da sigimentu pa vídeo. Yo, mi N fika parvu li sim, man! Ok, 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 algen sta papia li sim. Xa-m subi som. Sa un barudju du karamba go. E fla, Gilson, bo kuzê ki itu fazeu? Yo, xinês la pertadu, nu bai. Xinês li dja kumesa ta txoma pulísia logu dja. Ma foi rápidu. Uh, N ta ben oja si N ta pul na kamera lenta dipôs. Ya, yo. Sal, munti algen ki ta trabadja na loja xinês na sal é badiu. Ma pera, bo kuza kenti somada fla ma me assalto. Kel é ka asaltu, pesoal. Yo, brother atxa algun kuza ki pur. Dipôs N ta ben odja komentáriu. Dipôs N ta ben odja komentáriu. Nu ata bai, sta kuazi ta finda li sin. É un vídiu di 3 minutu. Xinês, abo sa ta konversa ku pulísia, nhos sa ta dizabafa stória di nhos vida la, kel-la é ténpu sufisienti pa djoga pâpia. Yo, kel xinês sa ton fadigadu ki dentu di loja sa ta fuma. Ok, xinês ka sa konsigi papia e pasa telefoni pa algen. Ya, e sa ta diskreve lugar. Kel-li ka foi un asaltu, pesoal. Ta da pa odja lógu ma kel-li ka foi un asaltu. É, un bróda sa ta kóre, e ta, anonser ki asaltadu na rua, e kóre pa déntu i rapás fla, Ah, komu bu sa kóre, xa-m, xa-m da-u ku xinu, bu sa intende? Má, la dja e ka ta parse un asaltu nau, e ka ta parse un asaltu. Agó, Xa-m ben odja komentárius li. Asaltu kel-la sa parse nhos ku algun. Sin, man! Yow, kuza kenti somada, know your facts! Yow, nhos ten ki sabe kuzas anti nhos pui. Yow, bu tevi tenpu, bu tevi, a non ser ki bu tinha tantu presa di publika kel kuza li ki bu ka odja, man. Ami N ta oia tudu vídiu na ora ki N ta reaji, pamodi el é un react. Ma nhos nau, nho, nhos é ka kanal di react, nhos é ka pájina di react. Nhos é pájina supostamenti di informason informal. Xa-m odja risposta li. Sertu, kel-la sta más pa tentativa. Yow, kel-la é tentativa di omisídiu. Dia ki podu pena di senas du tipu ta kaba. Pesoal, N sa ta ivita fla kes palavra la pamodi ya, YouTube ta ta da-m strikes alvês. Pasiénsia. Klor nun notísia falsu bzot ta oiá nho nhos ta oia klaru ki foi tentativa di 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 limpa algen yo sin men nhos tene un imajen pesoal un imajen yo N ka ta fla ma é segu ki publika kel vídiu li, má é un algen balda di menti. Yow! Modi ki bu ta pui kel informason li en plena lus du dia? Miliantis é meliantis, é ka miliantis. Miliantis ka izisti, agó izisti meliantis. Perpetram é. Assalto num estabelecimento comercial em Santa Maria. Yow, informason totalmenti enganoso li sim, kuza kenti Somara. Yow, kel é um vergonha. É ka primeru, é ka segundu, é ka terceru, é ka décimu bes ki nhos sa ta da notícia erradu. Yow, xa-m faze jus a kuza ki Edilson Ferreira li fla. Na modi? Kel-li es papia asnera. Ivan Jorge Fernandes fla, Kuza kenti. Somada, nhos odja vídiu dretu i dipôs nhos kumesa fala nen vídiu nhos ka ta odja, N ta kridita ma kel-li é sa verdadi. Só pa poi mau fama ki é asaltu. Ô é dretu? Yow, kuza kenti Somada. Modi? Ami ka sai mo kel página ta odja kuza enfin pessoal nhos disculpan nhos disculpan ka foi assalto nenhum foi um e um tentativa di manda alguém pa baxu di txon kela ki foi kela ki foi foi tentativa di limpa un algen. Ka ten nada a ver ku asaltu isu. Nada, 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 nada a ver ku asaltu isu. Enfin, eh mi kuza spantan propi men. Ok, é nos, abrasu la.